da ni gyd yma yn neuadd y dre Llangefni fynd dros y cyfanwaith. Mae yna lot o bethau amrywiol. Da ni wedi cymryd lot o ysbrydolaeth o raglenni fel Dim Byd ar un spit. Mae nhw'n eitha tongue-in-cheek, eitha cheeky, ond maen nhw gyd yn andros o hwyl a mae'r bobl ifanc wrth I bodde. Ers I fi joinio tîm, dwi wedi adladu fy hyder yn fawr iawn. Dwi'n mor nerfus o flaen gynulleidfa dim mwy. Dwi wedi mwynhau actio'n fawr iawn a dwi wedi gwneud llawer o ffrindiau newydd ac yn gael llawer o hwyl. Dwi'n teimlo'n hyderus hefo y sioe, ond dwi'n teimlo sy'n ni'n gallu ymarfer o chydig bach mwy, ond da ni efo amser I ymarfer hefyd. Mae'n rhywbeth wahanol wneud o mewn pentra na jyst bod ar llwyfan yn actio o flaen gynulleidfa da ni'n gwybod sydd yna. Felly ar yr 15 o fis Rhagfyr, byddwch chi'n ffeindio eich hunain yn y siopa Dolig Munedola, Tudwch yn Gaernarfon. Ella ddewch chi ar yn traws ni yn y maes, ar stryd y plas, a mewn amryw o leoliadau eraill o gwmpas Ynys Môn, so drwchwch allan amdano ni. Ar ddydd Sadwrn, yr 15 o fis Rhagfyr, ella fyddwch chi'n ffeindio chi yn cerdded...